Цӕгат Ирыстоны Национ музейы уагъд ӕрцыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрадты сӕргълӕуджытӕ Мамиты Григори ӕмӕ Гудиты Батрадзы официалон фембӕлд, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг сты иумиаг сфӕлдыстадон проекттӕ ӕмӕ сбӕрӕг кодтой дарддӕры ӕмгуыстады сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ. Фӕнды мӕ бузныг Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрӕн Батрадзӕн, Джебех банхос кодта Машикӕ Ах фембӕлд рагӕйдӕр саразгӕ, фӕстаг сӕударӕзгӕ ахӕм фембӕлд нӕ уыдис, ӕмӕ мӕнӕн ӕхсызгон у нӕ культурӕйы фӕстӕгтӕ, нӕ культурӕйы сӕргълӕуджытӕ стӕм, ӕмӕ кӕрӕдзи кӕй бамбӕрстам, куыд нырма адӕм, афтӕ. Ӕмӕ стӕй нӕ культурӕ мах стӕм иу адӕм, иу ӕвзаг нӕм ис, иу аивады хицӕуттӕ стӕм, ӕмӕ мах ирын сӕгатимӕ Хуыцауы дих кӕнӕм раст нӕ уыдис, ӕмӕ иумӕ куы кусӕм, иумӕ куы архайӕм Ирыстоны сӕрвӕлтау, Ирыстоны аивад куы размӕ кӕнӕм, нӕ тыхтӕ уыдысты тынгдӕр, тыхджындӕр уыдыстӕм ӕмӕ нӕ хъуыддӕгтӕ суыдысты хуыздӕр. Министрадты разамонджытӕ ӕруынаффӕ кодтой дыууӕ республикӕйы культурон ӕмгуыстадимӕ баст уӕрӕх фарстытыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой перспективон сфӕлдыстадон хъуыдытӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ, кӕцыты реализаци здӕхт уыдзӕн Ирыстоны иугонд культурон фӕзуат сфидар кӕнынмӕ. Фембӕлды фӕстӕ куыд банысан ӕрцыд, афтӕмӕй фарсытӕ равдыстой ӕххӕст кӕрӕдзиӕмбарынад ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзады цӕттӕдзинад масштабон иумиаг инициативӕтӕ реализаци кӕнынмӕ. Данная встреча была по итогам встречи двух глав двух республик, Марата Аркадьевича и Сергея Ивановича. Были даны ряд поручений и Министерству культуры Северной Осетии, и Министерству культуры Южной Осетии. С сегодняшнего дня оба министерства запланировали проведение ряд совместных мероприятий. Это и выставки в парковых зонах, и обменные гастроли наших творческих коллективов. Договорились, что в ближайшее время повторная встреча пройдет на территории Южной Осетии и уже будет подписан конкретный совместный план мероприятий, в рамках которых население Северной Осетии будет узнавать, ближе узнавать артистов и творческие коллективы Южной. Ну и также жители Южной Осетии увидят то, чем богата в культурном плане Северная Осетия. Ахӕм фембӕлдтӕ ахъаз сты культурон бастдзинӕдты рӕзтӕн, куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны культурон цард фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Фӕкӕсӕрдӕриддӕр банхос кодтам уыдон сты, куыд ӕй зӕгъон, аивады куысты хсӕн уыцы ныхас ссыдис. Зӕгъӕм, сӕмӕнӕгты хсӕн сӕгаттаг артисттӕ, ома фылдӕр зыной Хуссар. Хуссайраг артисттӕ аивады кусджытӕ иууылдӕр нывгӕнӕг, артисттӕ, кафӕггӕнӕг ӕмбырдау, уыдон хъуамӕ фылдӕр зыной цӕмӕй сӕ цӕмӕн фыццагдӕр сӕхицӕн фӕндагон почтовый адӕм цы хъуамӕ дзурой. Ис нӕм Ирыстоны мидӕг Сӕгатварс, Хуссарварс, ис нӕм тынг курдиатджын аивады кусджытӕ, адӕмон артисттӕ, сгуыхт артисттӕ, хуымӕтӕг артисттӕ сты ахӕмтӕ, кӕдоны нӕмӕнгӕй хъӕуы адӕмӕн ӕвдисын. Ацы нывӕстгонд проекты реализацийы тыххӕй бӕлвырддӕр информаци хъуамӕ фехъусын кӕной фӕстӕдӕр. Тагъд рӕстӕджы ахӕм фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны дӕр. Уӕд та фӕнд кӕнынц мадзӕлтты иумиаг план сфидар кӕнын. Черкъоты Регина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд. Абон.